Meie oleme tiim Füsoradar. Meie veebiplatvorm aitab abiotsijal kiirelt ja mugavalt leida füsioterapeuti, massööri, kiropraktikut või muud teenuspakkujat. 30 sekundit teie päralt. Mina olen Karl. Mina olen tiimist Füsoradar ja Füsoradar on veebiplatvorm, mis aitab inimesel leida füsioterapeuti ja massööri. See on usaldusväärsem kui näiteks googeldamine, leidmaks just kvaliteetne teenusepakkuja. Aga see pole ainult patsientile, terapeutile on see ka lihtsustanud igapäeva tööd. See aitab neil alata kliente ja broneeringuid ja see loob võimalusega lisa raha teenida. Et näiteks müües kliendile vajaliku toote või rentides ravimasina. Me oleme seda ka testinud ja selle pealt ka teeninud juba 400 eurot. Meil on 8 teenuspakkujat seal testmudelis. Ja aga Eestis näiteks on üle 3000 teenuspakkuja, kes võiks meie platformi tulla ja see on ka meie plaan, et kevadeks juba 100 teenuspakkujat platformi kaasata. Mis te siin ajuvahis olete? Juba 400 eurot olete teinud, investeeriks oma ärisse ja teenigegi? Jaa, kes ajuvahis saab väga palju lisateadmisi, kogemusi, tutvusi, natukene nii-öelda reklaami, et kuna me oleme ka suunatud lõpptarbijale, et siis on hea, et nad saaks meist rohkem teada kiiremini. Et te kavaldate, teete endale tasuta turutus siin lihtsalt? Peab olema ka äris natuke kaval, et ei piisa ainult nii-öelda oma nii-öelda vahenditest. Mis lisateadmised ajujuhis saanud juba olete? Erinevatest, kuidas asja oma ideed esitada, kuidas mingite turgudele siseneda, mis probleemid võivad tekkida ettevõtlusega või startupiga. Et need on põhilised teadmised, mis me oleme saanud juba. Et teil on äri sihtrühm ainult rikkad inimesed? Ja absoluutselt mitte. Just pigem just kõik inimesed, kes tahavad saada füsioterapeuti massaasi teenust. Et nad näevad, et vastad oma hinnaklassile ja saad valida omale füsioterapeuti. Et see suhtes ei ole ainult rikkad inimesed. Kuidas ma teie poole üldse pöördun ja miks ma peaksin seda tegema? Mina olen arendaja selles platformis ja olengi seda platformi ise juba alates aprillikuust arendanud. Et see ongi võib-olla minu amet selles platformi. Ja kui ma kliendina tahan pöörduda teie poole, kus ma tean, et olemas olete, mis ma üldse tegema pean? Selleks on meil olemas veebileht, et siis platform füsioradar.ee, kus siis saab infot. Et see on põhiline koht, kus saab. Palju see mulle maksma läheb? Sinule kui kliendile ei lähe see midagi maksma, täiesti tasuta. Kes selle välja maksab? Maksab füsioterapeut. Tähendab, klient maksab teenuse eest, aga füsioterapeut maksab selle teenuse eest meile. Põhimõtteliselt need füsioterapeut, kui eriti klienti poleks, siis viletsama poolsed on saavad tänu teile sellise platformi, et oma kliendi baasi tõsta. Jah, see on üks võimalus on neil teha reklaami läbi meie platformi. Ja te tahategi, et viletsamad füsioterapeutid teie kaudu tööd saaks? Aga neil on võimalus tõestada ennast, kas nad on, või saavad tõestada, et nad on ka piisalt head, kuna meie platform oled, inimesed käivad tagasi, et annavad ja läbi selle nad saavad paremaks. Need usaldusväärsus ei ole teile absoluutselt tähtis, peasite raha teenida? Ei, usaldusväärsus ongi palju tähtsam, sest et see platform võimaldabki inimestel, kes seda teenust tahavad, näha neid just teiste klientide tagasi, et kes teenuse pakkujadest on usaldusväärne ja kes ei ole. Kuidas see tagasi seda käib? Kui klient näiteks saab teenuse kätte, siis ta saab vastava nii-öelda ankeedi, mida ta peab täitma, kas siis meilidel või siis kohapeal ja täitab ära, kas tale meeldis see, annab hinnangu sellele, mis tale meeldis. Et see on tagasi seda. Mis seal uudset on? Uudne on võimalus nendel füsioterapeutitel raha teenida. Et kui praeguselt on füsioterapeutil hästi piiratud, neil on ajaresurss, mida nad saavad investeerida, siis nüüd nad saavad ka müüa tooteid ja ravimasinaid ilma, et nad peaks omama neid reaalsed tooteid. Et see on nendel võimalus... Mis tooteid te müüte? Põhimõtteliselt erinevaid füsioterapeut, tervisetooted, toidulisandid, et kõik, mis on sõltub inimese, mis teeb inimese tervis paremaks. Miks teid see äri huvitab? Sest et ma olen ise olnud 20 sportlane ja olen juba väga palju sest ajast on vigastatud. Et ma isik 2012 ma plaanisin minna olümpiamängudele, aga ma ei saanud sinna just vigastatud tõttu. Et ma olen hüpanud kõrgust ja olin 2012 väga hea, aga lihtsalt tuli põle vigastus ja seetõttu ma ei saanud sinna. Ja seetõttu inimesed väga palju minu pool pöörduvad küsimusega, et kus saaks nagu abi, sest et nad arvad, et ma olen juba spetsialist nendes asjades. Aitäh! Yeah.